بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Вай дерриге а вахар, вай лелар Дале, Делан Элчано вайшка яххачу бесса хила деза. Вай вахар Делан дуьхьа хила деза. Вай лелар Делан дуьхьа хила деза. ТӀаккха вай вахар, вай лелар дерриге а ислам ду, динул ислам. Цо яххачу бесса хила деза вай вахар, лелар. Цудухьа Дала вайга деш долу васият, Дала вайга деш долу кхайкхаралла фу ду: «يا أيها الذين آمنوا», иман дилла нах, шо иман дилла дале, йоху Дала: «اتقوا الله حق تقاته». Кхера дезачу бесса, хьакъ долчу бесса Делах кхералаш йоху. Кхера хьакъ долчу бесса. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Бусулба долуш мара укх дуьнен тӀера дӀа ма кхалхалаш, йоху вайга Дала. ТӀаккха вахар дуьнен чохь бусулба волуш вахар, дӀакхалхар бусулба волуш дӀакхалхар, из ба бизза болх. ДикагӀа дар, эггара вайна дена толашагӀа дар, эггара вайна накъадаргдар дар. «يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة». Цхьана дегӀах Дала хьакхеллад шо яхаш вайна хьалха доху, цхьана дегӀах, цхьана сагах вай дерригача хьадалар, вай хьакхоллар, цуьнгахьа доккха нена Ӏаламат да, дуккха йоккха белло я цуьнгахь. Доккха ниӀма, доккха дена Делгара хьикмат да дена, йоккха говзалла я из. Цхьана сагах дерриг укх лаьтта мел долуш долу адам Дала цхьа саг хьа а кхелла, цунах хьадалийтар. Иштта хьакхелла долуш волу АллахӀ, иззал ницкъ кхочуш волу Дела, шийна ловр хьадеш волу АллахӀ, цунах кхералаш йоху. «وخلق منها زوجها», цу цхьана дегӀах цуьнан сесаг Хьава кхеллар Дала. «وبث منهما رجالا كثيرا ونساء». Дуккха кхалнах, маӀанах цу шиннех хьаборжабира Дала, дуккха укх лаьтта. «واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام». Делах кхералаш, оаш дехаш долу хӀума, оаш хетташ долу хӀума Делан дуьхьа яхаш. Иштта Дела юкъе а вехкаш, оаш дехаш волу АллахӀ ва из. ТӀаккха «والأرحام», гарлонаш хеда ма елаш, бусулба наьха гарлонаш хеда йиш йолуш яц. Гарло Делан дуьхьа хила еза, хадаш яр Делан дуьхьа хадаш хила еза. Делан ди бахьанца. Хотталуш йолу гарло Делан ди бахьанца хотталуш хила еза. Хадаш яр Делан ди бахьанца хадаш хила еза. Кхы дӀахо долуш долу хӀумаш дий, бытовой хӀумаш, е дӀа суна цо из енна яцаре, важа енна яцаре, из аьннадар, важа аьннадар, хӀан-хӀа, из дац из. Иштта гарлонаш ма хоадае, йоах вайга: «إن الله كان عليكم رقيبا». Дела шун мел долуш долу хӀума хьожуш, шоана, шун терко еш, оаш мел леладер ховш ву. Цхьаькха: «وإن هذه أمتكم أمة واحدة». Я шун ди цхьа ди да йоах массане. Дала шуга массанега яхар цхьа хӀума да, ше цхьаъ ве йоах Дала ди. Шун уммат цхьа уммат да, шун ди цхьа ди да, шун китаб цхьа китаб да. «وأنا ربكم فاتقون», сох кхералаш хилалаш йоах, со шун АллахӀ ва шоана. Цхьаькха йоах: «يا أيها الناس اعبدوا ربكم», шоай кхелла, шоай АллахӀа Ӏибадат де, из цхьаъ ве. «الذي خلقكم والذين من قبلكم», шо кхелла, шо хьалха дӀабахараш кхелла Дела ва из, «لعلكم تتقون», шо Делах кхераргдолуш. Цу Далла оаш Ӏибадат дой, Делах кхераргда шо. Из Дела цхьаъ ву везаш бес, оаш цхьаъ вой, тӀаккха дена Делах кхераргда шо, из фу яхилга да? Шун Ӏакъидат, шун шариӀат нийслой, Делах ца кхийраш дергдий вайна? Дала яххача бес пайхамар хьаях, вайшка хьийхача бес вай Ӏакъидат хилча, Дала пайхамар яххача бес вай кугаш укх лаьтта гӀолла Ӏалузаш хилча. Ер хьарам да, укхаза гӀолла ваха йиш яц, ер хьанал да, ер важиб да, ер дита йиш яц. ТӀаккха Делах ца кхийраш доалий вай, из да-кх Делах кхерар. Дала яхар дар, Далла мутӀахь хилар. Цудухьа Дала вайна сенна кхеллад, шийна Ӏибадат де кхеллад, ше цхьаъ ве аьнна кхеллад вай Дала. Вай цхьадараш вокхар духьа кхелла дац. Я малайкаш, масала дена, пайхамарий духьа кхелла дац, я пайхамараш малайкий духьа кхелла бац, я вай, масала дена, пайхамарий духьа кхелла дац, я, масала дена, дуьне Дала хьа мел кхелла долуш халкъ, Ӏалам цхьана сага духьа кхелла дац. Дала дерриг хьа сенна кхеллад, шийна Ӏибадат де кхеллад, ше яхар де, укх лаьтта шийна мутӀахь хила аьнна кхеллад, цудухьа Дала ма йоахий: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Сайна Ӏибадат де мара кхелла дац аз, йоах, адам, жин. Цудухьа Ӏибадат де Дала Ӏобилла никъ ба, из никъ малагӀа ба аьнна аьлча, Дала пайхамарга Мухьаммадага хьабан болуш болу некъ бан кхин дӀахо некъаш дан а дац, уьш некъаш дерригаш а деха дан, элчанга хьабан болуш болу некъ. «قل إنما», дӀа ала ма йоху Дала пайхамарга, «أنا», «قل إنما أنا بشر مثلكم», со шу санна дегӀ ду со, Дала хьакхалла саг ву со, хьан ма юуш, Ӏа а узуш. Сан шола со хьакъасташ долу хӀума фуд? Соьга Дала вахьйи дара. Дала со маъсум вара, со ларвара Дала къинош дан дац аьлла. Къинойх, гӀалат валарах со ларвара. Соьга Дала вахьйи дара, со элча вейтара. Иштта шола сий долуш ваьлла со Дала. А шо санна саг ву со. Шо санна шал а луш, охьа а луш, наб кхеташ, эгӀазводаш, сагот деш, гӀайгӀа еш, саг йоьллеш, хӀума юуш, массо а шуна доллуш до, адамийн куцаш долуш. Со я малайк дац, я со дена жин дац, я со кхидолу дена Делан махлукъ дац. Адам ду со шо санна, нанас Ӏа а ваь дена. Иштта ала цаьрга йоху дена. Иза доккха хӀума ду. Вай санна вайх саг воллушехь Дала аззал доккха дика де, аззал дена Дала рисалат дан, деррига Дала хьа мел кхаллачу адамиг, жиниг де кхайкхабе аьнна вайта волуш ван Делан элчанна. ТӀаккха цул сий долуш йолу адам цхьаккха хан дац оха дуьнен. Цуьнга Дала хьабан болуш бу некъ, иза ду шариӀат, иза ду вай тӀаьхьадаза дезар. Цу тӀера вай дӀадоле, цхьаккха вай дуьне, вай эхарт декъала хургдолуш хӀума дац. Цудухьа цуьнга йоху Дала: «قل إنما أنا بشر مثلكم», ша санна саг ву со аьлла, ала йоху де. «يوحى إلي», соьга вахьйи ду Дала, шуьга вахьйи дац. Соьга Дала къамел ду, шуьга дац. Соьга Дала Жабраил малик дайта, шуьга дайтац. Иза ду со шул веза хилар. Цудухьа аз яхар дерриг закон ду, ош яхар закон дац. Аз яхар дерриг даэца дезаш ду, къобалде дезаш. Ош яхар даэца дезаш дац, бакъдале марке. Шун дар бакъ хила, харц хила йиш йолуш ду, сан дар дерриге бакъ марке дац къамел де. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى». Иза Дала Ӏумаваьв Жабраил малик дайта. Цудухьа иза шийгара къамел деш вац, цо мел дуьйцуш долу нахага къамел дерриге дин, цо дӀа мел дуьйцур. Вахьйи ду, Дала дан ала йоху соьга. Дала иштта де ала йоху соьга. Иза ду Делан элчано. Цудухьа йоху: «قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما», вахьйи деш дар фу ду дена Дала пайхамарга? Цо йоху, Дала йоху, дан ала йоху дена, хьайн умматага дан ала. «يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد». Шун Дела цхьаъ ву. «أنما إلهكم إله واحد». Цхьаъ ву шун Дела. Цхьаъ вац, шиъ вац, кхоъ вац, пхиъ вац. Ӏибадат де дезар цхьаъ ву, болх тӀебала безар цхьаъ ву, кхайкха везар цхьаъ ву, массо долуш долу хӀума карадар цхьаъ ву, рузкъ латтадеш вар цхьаъ ву, цуьнга мара дог даха йиш яц, цуьнга мара хьашт хила йиш яц, цунах мара кхера йиш яц. Иштта волуш ву Дела. Иза ду-кх цо аьннар цуьнга. Эггара хьалха цо цуьнга яхар ву: «قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي». Соьга вахьйи ду Дала. Со шух Дала хьакъоастайо пайхамар ве. «أنما إلهكم إله واحد». Шун Дела цхьаъ ву шоана йоху де. Цудухьа АллахӀ воцчуьнга кхайкха мега вац цхьаккха саг. АллахӀ воцчуьнга дог даха мега дац. «فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا». ДӀахо аяташкахь йоху: «فمن كان يرجو لقاء ربه». Далла дуьхьал вахар дийза волуш ву саг. Далла дуьхьал вахача шийна мел бийза волуш ву саг. «فليعمل عملا صالحا», цо цӀена Ӏамал йойла. «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا», шен кхиллачу АллахӀца ширк ма долда цо. Иза ду главный ши хӀума ду наха запомнить де дезар. «فليعمل عملا صالحا». Дала амар ду, Дала цу нахага йоху цӀена Ӏамал е аьлла. ЦӀена Ӏамал малагӀа е, Дала къобалъергьяр е, цӀена Ӏамал малагӀа е, Дала яхар е, цӀена Ӏамал е, Дала хьоьгара хьаэцаргьяр, хьуна мел лургбар е, иза е, Делан дуьхьа хан йолуш йолу Ӏамал е цӀена, моттар доцуш, цхьаккха саги дуьхьа доцуш, Делан дуьхьа. ШолгӀа де, Делан элчано хьахье кхачча бес ханнар е. Иза Ӏамал йойла цо, «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا», шен кхеллачу АллахӀца ширк ма долда цо. Иза ду, вай декъала хургдар, иза ду. Иштта йоху дена Дала. Цудухьа Дала цу пайхамарга хьабан болуш бу некъ. Иза некъ бу, цӀена некъ бу, «وأن هذا صراطي مستقيما», Дала цудухьа йоху. Цу элча вайта ас шуьга, цу элчанга гӀолла шуьга дӀабан болуш бу некъ, динул ислам, иза фу ду аьлла аьлча, «صراطي مستقيما», нийса болуш бу сан некъ бу иза, «فاتبعوه», цу новкъа дӀагӀо. ТӀаккха Делан элчан некъ бита-бита кхин бу некъ мишта леха, Дала цуьнга бан болуш бу некъ, иза шариӀат нийса некъ бу аьлча, кхин ду некъаш харц ду аьлча. Дала, хьажал, яра сан некъ бу йоху Дала, «فاتبعوه», цу элчан аз дӀабан болуш бу некъ, иза шариӀат. Цу новкъа дӀагӀо, «ولا تتبعوا السبل», кхин ду некъаш дита, «فتفرق بكم عن سبيله», Далла тӀебодуш болчу некъах туллур ду шо, декъалур ду шо. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Иза ду Дала шуьга деш долу васият, иза ду Дала шуна деш долу важиб, иза ду Дала шуьга деш долу кхайкхарал, иза ду Дала шуна тӀедуллур, шо Делах кхера долуш. Имам Малика аьлла: من ابتدع بدعة يراها حسنة. Нагахь санна цхьана саго цхьа бидӀат юкъе а даьккхина динца доцуш долу хӀума, яра хоза ду аьлла цо аьлча, فقد زعم أن محمدا قد خان الرسالة. Цо яхар ду, Делан Элчано шега хьадинчу рисалата тешнабехк баьб. Предатель ву иза. Кхетий хьо? То есть Дала шега хьадиннарг, Дала шега хьадинчу бес дерриге а хьаьнна дац цо. Значит, цхьадолу хӀуманаш къайладаьхна цо. Имам Малика йохуш ю иза. إمام دار الهجرة. Цхьа бидӀат юкъе а даьккхина, яра хоза бидӀат ду яхаш, Делан Элчано леладеш доцуш долу хӀума юкъе а даьккхина, хоза бидӀат ду яра яхаш волчу саго йоху. Он доказывает, что пайхамар вуй Делан Элча Мухьаммад, цо рисалата тешнабехк баьб, шега хьадинчу шарӀан тешнабехк баьб цо. Цхьадолу хӀума кхайкхадаьд цо, цхьадолу хӀума кхайкхадаь дац цо. ТӀаккха Дала шега аьннар мара аьнна дац, цхьа хӀума ӀотӀатеха дац, цхьа хӀума совдаьккха дац Делан Элчано. Аса цо совдаьккхича ӀотӀатехаш Дала ма йохий, дег тӀе бодаш болу пха, эггара сиха саг леш болу пха, иза секунд ялехь эккхар бара аса. Цхьа дош цо ӀотӀатехаш тӀера даьккхича, тоха йиш йолуш хан вац, теха дац, Ӏадаккха йиш йолуш хан вац. ТӀаккха Дала дин дуьхьал дизад аса аьлча: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Тахана де кхочушдаь ваьнна ву со. Нагахь санна де кхочушдаь ваьнна ву со цо аьнначу дийнахь, Далла хац, шен элчано кхайкхаде дезар дӀакхайкхадаьд, кхайкхадаь дац. ХӀа? Кхайкхадаь ца хилча Дала аддици, хӀа, со дин де кхочушдаь ваьнна ву, со доссаде мел дезаш долу хьукам, сигалара доссадайта ваьнна ву, амма Ӏа дӀакхайкхадаь дац. Яри, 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 йихи ду таттӀа, дӀакхайкхаде. А доцуш ву АллахӀ, шен гӀуллакхна тешнабехк бен болуш ву иза. Вац. Делан элчо шен рисалата Дала шега денчу тешнабехк бен болуш. Вац. Ца дуьхьа Делан элчано хьакхайкхадаь дац, я Делан элчано цхьа хӀума хьулдаьд, яхачох тара ву йоху, бидӀат юкъе а даьккха динца доцуш долу хӀума, яра ден хоза бидӀат ду яра яхаш ден, цунна пудар басар хьакха, цох ден бусулба ди де гӀерташ. Цунах суннат де гӀерташ лелаш волу саг. Ца дуьхьа вай ден Делан элчанна некъ тӀехь дӀадаха деза ден. Ца дуьхьа вай къинош ду нахана ден. Къинош доккха ду, зӀаьнга ду. Доккхий къинош я, зӀамиги къинош я, яран зӀамиги къа мара дацара аьнна, хеташ хила мега вац саг. Ӏайха деш долчу, Ӏай деш долу къа дий, Ӏаламнаха йоху хьажал, Ӏайха деш долу къа зӀамига хиларга ма хьежалахь йоху ден. Ӏа яра зӀамига мара дацара аьлла. Аса Ӏа Ӏеса, хьо Ӏеса хилар дий, зӀамига Ӏеса хилар ма дацара. А, хьо Ӏеса хуьлуш вар мел воккха ву хьажалахь. Хьанна хуьлу хьо Ӏеса? ХӀа? Дела, АллахӀ, дерриг Ӏалам кхелла волуш ву. Иштта хьабе долуш санна ден, я лаьтта, я сигаленаш хьарчийга йолуш ву АллахӀ. Шена ловр хьадеш ву АллахӀ. Шена ловр чекхдоккхуш ву АллахӀ. Маса долчу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву АллахӀ. Кун аьлча ден, цо ден, шена ловр хьахулуш ву АллахӀ. Аша луш волчу АллахӀа Ӏеса хуьлу хьо, цудухьа яран зӀамига мара дацара аьнна ма хеталахь, خل الذنوب كبيرها وصغيرها ذاك التقى. Хьоьга ден боккъонцахь Делах кхерар хьайна дезий, зӀамиги доккха къинош диталахь. Ераш зӀамига дарж ма дац яхаш, цу тӀехь ма латталахь даиман. ЗӀамига дар диталахь. واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما يرى. ДӀо лаьтта гӀолла дӀаводаш ву саг, яра байт яра ден цхьана саго язъяь. Лаьтта гӀолла дӀаводаш саг кӀарц хилех, цхьамочу генегӀе, шен лозавар кхераш, ког лозавар кхераш, дӀатосвалар кхераш, иштта лорлуш вода хьуна, аса санна лорлуш гӀолахь оха новкъа дӀа, хьарам долчу хӀуманах юстара волуш, хьанал дар лехаш, парз долу хӀума ца дутуш, иштта гӀолахь. ولا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. ЗӀамига дар аьнна, Ӏайха Далла деш долу Ӏеса хӀума, аса дош ца хеташ ма хилалахь цох, яран дош дацара аьлли, ма хеталахь, хӀунда аьлча, зӀамига долуш долчу кхерех хьахам бу хьуна боккхий ломаш. Хетий? ЗӀамига, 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 доккха ден дог Ӏаьржа лур дахьа. Цудухьа зӀамига дар аьнна ден къинош, яран хӀума дар дацара аьлли, ма аллахь. فالمتقون هم الذين يتوبون إلى الله على الدوام. Уьш Делах кхераш болу нах малаш бу аьлча, даиман, постоянно, хӀара денгара де масса Дала, Делага тоба деш, Шайн тоба обновлять деш, даиман Делага хьесталуш, иштта ден тоба дерш бу. والتوبة, тоба яхар, иза чӀогӀа боккха болх бу. هي حقيقة دين الإسلام. Бакъонца дина, бакъонца йолу бакъо иза ю, хӀунда аьлча саг тоба деш ца хилча даиман ден. Саг дехке вулуш хила веза. Саг шен дечу хӀуманна Делага верзаш хила веза, цудухьа Дала вайга амар до: «يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا». ЦӀена тоба деш хила веза иза ден. Юха верзаг воцуш ван тоба деш. «ومن لم يتب», Дала йоху ден, «فأولئك هم الظالمون». Тоба деш боцуш болу нах, хӀама дан дацара иза яхаш болу, лелаш болу нах бий, зуламхой бу йоху Дала ден. «ومن لم يتب». Тоба деш боцуш болу нах, уьш зуламхой бу. ТӀаккха: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Шо декъала хургдолуш тоба делаш, ва иман дилла нах яхаш, вайга Дала кхайкхаралла ду. «إن الله يحب التوابين», цкъа йоху Дала ден Къуръан аятагахь. Дела тоба дукха деш болу нах дукха безаш ву. ХӀара дийнахь тоба деш, даиман тоба деш, Делага ден хьесталуш, дехке булуш. «ويحب المتطهرين», ширках, бӀегӀачу хӀамах, массо а шарӀанца мегаш мел дош долчу хӀамах цӀенлуш болу нах, даиман цӀенбала гӀерташ болу нах, шайн дог цӀенде гӀерташ болу нах, шайн маьженаш Ӏасачу хӀамаех цӀенде гӀерташ болу нах, шайн уйла Делаца цӀенъе гӀерташ болу нах, уьш дукха беза йоху ден Дала ден. «إنما التوبة», Дала Къуръан тӀехь йоху, «على الذين», «إنما التوبة على الله», Дала тоба къобалде дан эца долуш долу тоба малагӀа ду? «للذين يعملون السوء», цхьа вон хӀама ма динехь саг ву, «بجهالة», шен жахӀил хиларх. ЖахӀил хиларх яхар, динца воцуш хилар яха маьӀна ду, Делах кхераш воцуш, невежда. Я ден жахӀил хилар, кхеташ воцуш шен леладер. «ثم يتوبون من قريب», тӀаккха гаьнца а волуш, шена хама хенгехь, Делага тоба де хьосталуш волу саг. «فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما». Маса доӀа хӀума ховш волу АллахӀ, хьукам нийса деш волу АллахӀ, цу наха тоба къобалдеш ву цара. Шоашкара гӀалат ма даьллингехьа, шоаш жахӀил болуш, шоаш ца кхеташ болуш, шоаш динца боцуш, шоаш Ӏаса болчу хана шоашкара лига хӀума сихха ден тоба де дехке болларш. «وليست التوبة للذين يعملون السيئات». Даиман дуккха къинош деш, «حتى إذا حضر أحدهم الموت», валар шега ма кхаьччингехь шен Ӏавежича, «قال إني تبت الآن», хӀинца тоба ду ас яхарш бий, цара тоба дац Дала къобалдер. ХӀинца тоба ду ас, хӀунда аьлча, шен лерг волга хезча бакъонца шен Ӏавежича. «ولا الذين يموتون وهم كفار», я шоаш бовчу хана кераста болуш, дӀакхалха болуш болу нах. Делага тоба ца де фийара, иман ца дулуш. Царна, цара тоба къобалдеш вац Дела. «أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما». Цудухьа ден Дала йоху, ас царна чӀогӀа Ӏазап, лозавеш долу Ӏазап кечдаьд. Саг воне шен дийна волуш, шен могуш волуш, шен хьаькъале волчу хана даиман де тоба деш хила веза, даиман Делгара дехаш хила веза саг. «وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا». Дала фу йоху хьажал: «وإني لغفار», со дукха гечдеш ву со йохни. «لمن تاب», тоба дечоа. «وآمن», цул тӀаьхьа ден бакъ иман шен ден чӀагӀдечоа, иман тӀехь соцучоа. «وعمل صالحا», цул тӀаьхьа цӀена Ӏамал еш волчу сага. «ثم اهتدى», тӀаккха Делан некъа тӀехь дӀанисволчу сага, цунна тоба къобалдеш ву со. Дела массо а долчу къиношна саги гечдеш долуш ву, тоба къобалдеш долуш ву тахана дуьнен чохь. Массо а долуш ду, цхьаккха без исключения. ТӀаккха хьо дӀакхалхача, доккхий къинош деш хьо дӀакхалхача, Делгара хьоьна Дала гечдан, цхьа дог дохаден, дог дохуьйтуш ду хьуна, нагахь санна ширк деш хьо веций. Иштта къахетам бу-кх Дела, Ӏазза ва Джалла. «والذين لا يدعون», Дала фу йоху хьажал: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». Лаьтта гӀолла тийна лелаш болу нах, Делан къахетаме, Делан леш уьш бу яхачу хана, тӀаьхьа догӀуш долчу аяташкахь йоху: «والذين لا يدعون مع الله إلها آخر». Делаца кхин ван новкъост ветташ Ӏибадат ца деш бу, Дела кхин волчуьнга ца кхайкхаш бу, АллахӀаца, кхечуьнга ца кхайкхаш бу нах бу уьш. «ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق». Бакъо йоцуш, лаьтта гӀолла лелаш ван, де бакъо йоцуш ван саг ца вуьйш бу нах бу уьш. «ولا يزنون», зина ца деш бу нах бу уьш. «ومن يفعل ذلك يلق أثاما». Цу наха, уьш хӀумаш де леладеш болчу наха, царна доккха къа хургду, «يضاعف له العذاب يوم القيامة», къематдийнахь Дала Ӏазап совдоккхургду царна, «ويخلد فيه مهانا», цу Ӏазапе, цу жоьжахатин цӀарах Дала сийсаз бен бохкургбу уьш. ТӀаккха а фу йоху хьажал Дала: «إلا من تاب». Тоба дерри, «وآمن», цул тӀаьхьа ден иман дилла, шен иман керда даьккха, Делаца иман дӀачӀогӀадаьй, وعمل عملا صالحا, цӀена Ӏамал яй, бараш юкъера хьабаьлча. Цара Дала тоба къобалдергда. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Дала тоба къобалдаллал совгӀа, цара даь долуш долу вон хӀуманаш дикашка хувцургда йоху ден. Иштта къахетаме ву АллахӀ. وكان الله غفورا رحيما. Дела къахетаме ву, Дела гечдеш ву ден. عن أبي موسى الأشعري قال. Тоба яхар доккха хӀума ду. Тавбат дий Делага деш долу вай. قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Абу Муса ал-АшӀарис йоху, пайхамаро аьлла аьлла: إن الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. Хьоьга кулг хьакховдадо Дала йоху ден, хьан волу саг яхаш. Кулг хьакховдадо яхар вай адамийн куц тӀехь дӀатарда йиш йолуш дац, иза АллахӀа шийна хов, шен яхар фуд. Вайнена АллахӀа хьан мел яхаш долу хӀума къобалде хьаийца, цо яххачу бес цуьнца иман дилар мара, цунах нена ташбихӀаш де, цунах куцаш оттаде йиш яц. Дала йоху хьоьга ден. Бийсанна, ليتوب مسيء النهار, дийнахь тоба къа деш волуш волу саг бийсанна, хьан волу ван саг йоху Дала ден. Тоба де хьайна, аз гечдергду хьуна. Иштта йоху Дала ден. ويبسط يده بالنهار, дийнахь хьоьга кхайкхаш ву Дела ден. ليتوب مسيء الليل, бийсанна къа деш волуш волу саг, хьан волу сийсара къа ма даьдий ахь, тоба де хьайна, хьан волу яхаш. حتى تطلع الشمس, малх хьалакхетталц. Иштта ву-кх АллахӀ عز وجل. حتى تطلع الشمس من مغربها. Иза малх Ӏаш бузучуьра малх хьалакхетталца. То есть укх дуьнен тӀе вай мел дахачу хана. ХӀара дийнахь Дала йоху вайга: «Ва, бусулба саг, сийсара къа даьтта Ӏа, сан халлалц къинош даьтта Ӏа, ламаз дитатта Ӏа, къаракъ меннатта Ӏа, нехан кхалнахца хинна хьо, харцахь лийна хьо, Ӏеса хӀумаш даьтта Ӏа», йоху ден, сийсара. Хьан волу тахана дийнахь дехьа хантта хьуна? Хьо Ӏуьйранга ваьккхар Дела ву хьуна. Хьоьга накх кхеттар Дела ву хьуна, хьуна даа хӀума кечдер Дела ву хьуна, хьуна маца долуш долу лаьтта ирча долу хӀума даннар Дела ву хьуна. Хьан волу дийнахь тоба де хьайна, сийсара сан халлалц Ӏеса ма хинна ве хьо. ТӀаккха ден дийнахь йоху. Сарралц ден дийнахь Ӏеса ма хинна ве хьо, ламазаш дуьтуш ма лийна ве хьо, харцахь бакъахь йолу базараш тӀехваьнна ма лийна ве хьо, риба ма яайи Ӏа, хьайн дезалшна долмаш даьтта Ӏа, бусулба нахаца гарло ма хоадайи Ӏа, Ӏеса хӀумаш ма даьдий Ӏа, гӀийбаташ ма даьдий Ӏа, хьан волу йоху бийсанна, кхайкхаш ву со хьоьга. Тоба де хьайна, аз тоба къобалдергда хьан. Иштта цхьа хьал тӀехь ву вай кхалла АллахӀ, малх Ӏаш бузучуьра, Ӏаш бузий хьо, цигара малх хьалабаллалц. Иза тоба къобалдергда доцуш йоху. Цу хана дӀакхаччалца Дела вайга ден кхайкхаш ву-кх тоба де яхаш. Цунах حكم التوبة, тоба дар яхар фуд аьлла аьлча, цуьнан хьукма, قال العلماء, Ӏаламнаха йоху: التوبة واجبة من كل ذنب. ХӀара Ӏа мел даь долуш долчу къина по отдельности тоба дар важиб ду хьуна йоху ден. فإن تاب من بعضها صحت عما تاب منه. Нагахь цхьадолу къиношна дехке ваьнна цо тоба дича, царех цо тоба даьчарех дар кхочуш хургда цунна йоху ден, иза мегаш хургда. Юхе дисараш дусуш дахьа къинош. Царех дехке ваьнна вац, тоба даь дац Ӏа ден. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Дала дӀаала йоху шен лаьшка. Доккхий къинош даь болуш болчу сан лаьшка ала: لا تقنطوا من رحمة الله. Дала гечдергда дац суна, Дала къинхетам бергбац сох яхаш ма хилалахь. Бусулба саг иштта хила йиш яц хьуна. Дог ма диллалахь. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Дела массо а къиношна гечдеш ву хьуна шена лайначо, шена лайнарг гечдеш ву хьуна Дела. إنه هو الغفور الرحيم. Дела гечдеш ву хьуна, Дела къинхетаме ву хьуна. ГӀафур, Рахьим яхар Делан куцаш ду хьуна. ХӀунда аьлча зина даь йолуш йолчу кхалсага Дала гечдаьдий, тоба къобалдаьдий цуьнан? ВаллахӀи, даьтта. Я РасулаллахӀ, тӀе а еана ден. إني زنيت, зина даьтта аса. Пайхамар дӀавижзав цо, сов чӀогӀа иза къа доккха кхеташ. Бакъ хӀун дац иза аьнна ден. Фуд хой хьуна иза аьнна. Метта хӀун ду хьуна аьнна. Зина яхар фуд хой хьуна? Иза доккха долун ден. Хов суна, я РасулаллахӀ. Ай, со ях хов суна, зина даьтта аса аьнна. Со берагӀе аьнна ден. ТӀаккха ден дӀаяхийтай. Бер дича хьан йогӀург ю хьан? Бер даьма яьллингехь бер дахьаш хьайийна. ХӀинца бер даьтта аса аьнна, суна догӀуш до, суна йогӀу сутта хьая аьнна. Аса йий езаш саг мий иза? ХӀана, йий езаш хьукам ханта цунна. Маьре яха саг зина дича, цунна тӀой детта догӀу шарӀи бакъонах. ТӀаккха ден хӀан аьнна ден, я бер зӀаьнга дан аьнна, у бер хьакъ лорде деза аьнна. Шин шера накха хьоха беза хьуна аьнна. Хьал къахетам мишта бу ислам бар? Къахетам мишта бу Делан элчан бар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ТӀаккха ден шин шера доккха де бер, бер уже кугаш даха, мекх хам бе йолуш, цепь тухуш ший. Иза бер долдеш хьаена, я РасулаллахӀ аьнна, бер хӀанза хӀама юуш дан, хӀанз суна сайна йогӀуш йолу сутта хьая аьнна. ТӀаккха аьнна Делан элчано, я бер ара дусург ма дийра. ХӀанз зина дича оха да ма лугучу хов? ХӀа? Зина де бер ма дий ерни, да мича ву цуьнан? Нагахь санна кхалсаго яха-яха зина дича, тӀаккха цул тӀаьхьа шийна хьарам волуш волчу маьӀсагаца, ший мар воцчунца, берах ас халча, ас бер цуьнан да мича, цуьнца отношени йолуш дац ас. Аша хуьлуш мича нехан тайпашка, зина де бераш де, нехан тайпах дӀадетташ мичий, Дала тайпаш лорам дедий, Дала ансабаш де. Нехан тӀехье, нехан сий, нехан тӀехье лорам яй. Цудухьа, я Расулаллах, хӀинца суна йогӀуш йолу сут хьан яа аьлча, я бер хьано леладедда, бер арикъе дӀакхоссийш мичий, цхьанне аз леладедда аьнна шийна, аз леладедда яра аьнна дӀатӀийцача, пайхамаро аьнна де сут кхочуш ецна аьнна. Цига кӀог баьккха Ӏачу оттаьрна, иштта дуьйцу пайхамар асхьабаш. Цунна кхерий дитта, тӀой дитта, дийний иза кхалсагни. ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттабо йоху: قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: تصلي عليها يا رسول الله وقد زنت, зина де, бӀежалхане бер де, йолуш йолчу кхалсага тӀехь дӀа а этта, дакъа ламаз де волу хьо? Йоху Ӏумар ибн Хаттабо цецваьнна. А Дела къахетаме ма вий? Аллахо тоба къобал ма дой, пайхамаро фу йоху хьажал, قال صلى الله عليه وسلم: لقد تابت توبة, цо де долуш долу тоба мишта ду хой хьуна, يا ابن الخطاب, Хаттаб воӀ. Цо де тоба ду хьуна, لو قسمت بين سبعين من أهل المدينة, Мадинате ца хьана, Дала кхаъ баьккха болуш бо, ялсамал гӀубба яхаш бо, Дала кхаъ баьккха, пайхамар асхьабаш баьхаб, Бадре дена тӀем таханараш баьхаб, кхо дена, пайхамарца лийна болуш бо, дозалла долуш бо нах баьхаб, Мадинате бахаш бо 70 сага, нагахь санна, ас цо де долуш долу тоба дӀадийкъича, لوسعتهم, цу тобо де ялсамал бохту бараш. Хетий? Цо де долуш долу тоба 70 сага шуна дӀадийкъича, цу тобо жоьжахати нах кӀелхьарбоху бараш, ялсамал гӀо бараш аьнна. Царна кхочун бер бара цо аьнна де. وهل وجدت أفضل من أن جادت بنفسها لله عز وجل. Цхьаккха ден цо дечул дезагӀа хӀама дайна дий хьуна валла, аьллара Дела элчано де. Ший дегӀ ден хьа а дена, Аллахьа дуьхьа, хьайн суна йогӀуш йолу суд де аьлла, ший дегӀ дӀа ма, ший са дӀа ма далара цо. Ший тоба къобал дайта. Шен хьа а йина, хьан ца йогӀуш Ӏийша йолуш ма яра ас. Гучудатта ма дацара ас. Ховда ма дацара. Хьа а йина, зина детта ас, я Расулаллах. Тахана дуьнен чохь кӀелхьар яккха со. Кхоана къематдийнахь жоьжахатин цӀарах яга безам багӀац ас хьула де. Иштта аьнна цо. Цул доккха хӀама дайна дий хьуна. Хьа а йина, ший са хьа ма данна цо Делан дуьхьа. Ший тоба къобал де. Иштта дена, Аллахь тоба къобал деш ву, тоба дераш, Оха лаьтта дукха ханнаб, вай зӀамига а, доккха а ваш къинош деш хилча, вайна дена тоба де важиб ду вайна, вай Аллахь дена вашта, къинтӀера ваккха а, хӀана аьлча вай кхаллац цо, вай доху ду цо, вайна рузкъ лотта ду цо, вайна цо де долуш долу хӀама вай дагардер дан дац, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, шуна Аллахо дан долуш долу ниӀмат шо дагарде делча, дагарде доллу дац шо. Цхьаккха ден шуна, цхьа компьютер, цхьаккха счётный машинка, у дуьнен тӀе мел волуш ван саг Ӏахайча царна дагардулла дац. Мел дукха ду ас, изал доккха ду ас. Валлахи, биллахи, дакха ден. ТӀаккха ден شروط التوبة, тобанна ши шуруташ ду, кху дӀахо дӀайоьдучу хана ух тобах лаьцна кӀезиг къамелаш дадда вай, الإقلاع عن المعصية, вай хьалха дийцина дийцадара ас. Тоба Дала къобалдар шийна дезаш волчу саго эггара хьалха Ӏаьсачу хӀамах хьакъаста веза, цӀанван хьавала веза, والندم على ما صدر من الذنوب, шен де долуш долу къинойх дег чуьра ден бакъонцахь дехке вала веза, иза дегаза хеташ. ХӀан дира аз, дехке ваьнна ву со яхаш. والعزم على عدم الرجوع لمثلها, ас санна дара кхин дан дац аз аьнна, чӀогӀа еза, шеко йоцуш йо, чӀогӀа юхаверзарг воцуш йо. وإن كانت المعصية تتعلق بحق إنسان كالضرب بغير حق, нагахь санна бакъо йоцуш, сага нагахь санна Ӏа хӀама теха яле, أو أكل مال الغير ظلما, я зуламанца нехан рузкъ Ӏа деа дале, فلا بد من الخروج من هذه المظلمة, из ден Ӏа де долуш долу зуламах ден хьавала веза хьа. Из деалгӀа дола шарт ду хьуна. ХӀана аьлча, إما برد ما عليه, я хьайн доллуш долу хӀама дӀалургда Ӏа, рузкъ хьоьга долле нехан. Хьайн тоба Дала къобалдар хьуна дезе, хьайга долу хӀама дӀале, أو استرداء المظلوم, я Ӏайха зулам де волуш волу саг къинтӀера ваккха. Ер долу са, сога ма долле хьан хӀама, ер ден со дӀадала тахана аьтту бац, дӀалургда аз аьле, я хьох ден я хӀама аьннад аз аьле, я хьуна я зулам даьд аз ден хьуна ца ховш къайлаха аьле, аз раьза ве веза хьа, аз хьуна раьза хуьлий, хӀама дан дац, хьоьга доллуш долу рузкъ аз дийна гечдетта хьуна цо олий, Дала тоба къобалдер дахьа диълагӀа долу шарт кхочуш хилар хьан. Иза реза ца хуьлий, тоба кхочуш хилац хьан. ХӀана аьлча, пайхамаро йоху хьуна: «من كان لأخيه عنده مظلمة», нагахь санна хьайн бусулба вешина Ӏа дедена зулам дале, зӀаьнга доккха дешица а, килгица а рузкъ хьаийца, я цунна дезал тӀекхайда, «فليتحلله», цуьнцара хӀама хьайн къоста делахь йоху, хьайн бусулба вешица. «قبل أن لا يكون دينار ولا درهم». Кхана къематде хьадалехь, цигачу дийнахь дӀадала динар хургдац хьоьга, дирхӀам хургдац хьоьга, дато, дашо, сом хургдац. Язве аьтту хургбац хьан, хӀана аьлча хьан Ӏамалш дӀайохург ю хьуна цо, Ӏа деш зуламан дуьхьал. Цудухьа тахана иза хьайн къинтӀера ваккхалахь, «ويشترط أن تكون التوبة قبل الغرغرة», иза дена са укхуза хьалакхачалехь хила деза хьуна Ӏа моллагӀа деш долу тоба дий. ХӀана аьлча, «وهي بلوغ الروح إلى الحلقوم». Цу хенахь Ӏа деш долу тоба Дала къобалдеш дац хьуна. «إن الله يقبل توبة العبد», шен лай дена тоба къобалдеш ву хьуна Дела, «ما لم يغرغر», саг са уза хайий, цу хенахь пайда дац хьуна. Хьуна къамел де хой, я хьо хьаькъале вале, ас тоба даьтта Ӏа яхар пайда дац хьуна. Ас хьайна тӀекхачалехь, хье вала Ӏа вожалехь, маца Ӏа вожарг ву хац хьуна. Кхана, масала, авари йой хац вайна цхьаннена. Кхана, масала, инсульт хуьлий хац вайна. Кхана инфаркт хуьлий хац вайна. ЦӀеххьа тховсар вашта ву хуьлу хац вайна. Маха теха дена цхьа хӀама харц даьнна, вайна валар кхочий хац. ЗӀаьнга вара аьнна, воккха вара аьнна, валар ший ха йолуш дан. Ас хьатӀа деча, Дала хьуна оттадаь йолуш йолчу хана, цхьана секунда тӀехь долуш дац, хьалха долуш дац. Цудухьа дена вай фу де деза аьлча, Делага тоба де, сихо е еза вай: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Дала вайна гечдарга а, Дала вайна кечъяь йолчу ялсаманенга сихо е вай, иза ялсамане дена Дала чӀогӀа хаза кечъяй: «فيها ما لا عين رأت», бӀаьрга бӀаьрдина доцу хӀама ду чу, «ولا أذن سمعت», цхьана сага хаза доцу хӀама ду, «ولا خطر على قلب بشر», цхьана сага дагадеха уйла йоцу хӀама ду. Цудухьа вай гӀад-гӀаддолуш долу хӀама иза ду, иза дерриге ден ниӀмат дӀадаьлча а, цу ниӀматал иза дерриге ялсамане мел долуш долу. Вайна вӀалла дуьнен чу вай сурт оттаде доцуш долу ниӀмат, диц дедда долуш доцу хьаькха дика дедда вайна Дала. Иза ниӀмат вайна дерриг дицлур долуш. Дала АллахӀ ден шен реза хинчарна пурдо юкъе даийца шен бӀаьрг вайтарг ву. Мишта вайтарг ву дена Дала лайначу куц тӀехь вайтарг ву, иза АллахӀа хов, веза хинна волчу АллахӀо цу дийнахь дела долда вай. Дала шена бӀаьрхьожа долчарех долда вай. АллахӀ реза хинчарех долда вай. Веза хинна волчу АллахӀо тоба къобалдеш дӀакхалхадер долчарех долда вай. Вай дезалех Дала беркат долда. Вай бусалба вежаршна Дала геч долда. Вай тоба Дала къобал долда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.